Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí, hás gorí báin hóbor ibár mazé beca beci zoruri hóbor ókkol asé, ar hás gorí onora asóliyotor kessú decór asóliyotor yó onora hóbor ibár mazé fúañti buzí faribá, noiya noiya daháiyum. Tóbe hás gorí foila cúrut riport ziyán asé, yíanor mazé óile onora háilla hóbor mazé hoilám de, kessú zorodde boiyar zibá Gaza mazé soillé, íbar zoriya onora sókkán totally riport aiccé de, yíanor mazé báin só, riport yíanor mazé 11 zon otóba 12 zon ottu beca beci manúic mara giyé. Buzzó né báin, manúic tuwai no faró asé. Tuwai no faró de óile kiyólla hoilé, ere 13 wán foijjonto gór endilla báñgiyóre foijjé de asé, furan gór onora háilla video dahí, onora zetará no só de asé, háillar video zaiyóre hámaká saiyó. Onora gór endilla zin Israel hámla zoriya zin mani adá báñga adá báñga ói giyé gór ókkol, in zor zor ma diyé, in gujja norome to gór ókkol báñgiyóre foijjé, furan zoriya manúic ókkol mara giyé. Toi etolla bóliyóre íin zoriya manúic ókkol mara giyé. Yá baade azzor bóli ar gura fuain ókkol mara giyé hoilám de, onora aró thándar zoriya háillar hóbor mazé hoilám. Tóbe en só onora riportor mazé hoódde, illa zin bomar hámla zoriya damage óiye de endilla gór 13 wán loti báñgi. Yá baade báin 53 házar foijjonto tent báñgi giyé goi, yátoba illa damage óiye. Mani tent hoilé onora ki hoilé gura gura zin góror mazé táke de manúic ókkol asé, zin telfalor gór UN ottu diyé de asé tent. Buzzó né báin, tent bani táke de manúic ókkol asé. Illa tentor mazé boiyar zar fanir zoriya zibá zor diyé, ar zor boiyar báiyor mazé endilla. Toi illa gór ókkol báñgi, tent ókkol báñgi. Yá baade onora só riport mazé háille hoilám, onora riport muntu aiccé ekkuare 2.5 lak foijjonto manúic hoctho farbe. 2.5 lak foijjonto manúicor uore zohóm óiye báin, zor boiyar ibár zoriya hólak 2.5 lak. Te onora báfo saiba, iniya hondilla hoctho faiye manúic cúne. Hondilla hoctho faiye, só Israel onto samana goijjé no, kintu báin zor dar boiyar zibá báiye, ibár zoriya manúic ókkole beca beci hoctho faiye Gazar. Tóbe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde báin, onora yar age hoilám de asé, kintu dóriyoré sirif onora só riport mazé, kiyó riport mazé hoódde zin illa mani 2 bosór foijjonto beci ói giyé, mani 25 mac foijjonto e zin genocide soillé de asé Gazar mazé, ínor mazé báin endilla 1700 foijjonto, mani 1700 foijjonto manúic sirif tará suk, taráttu loss ói giyé goi báin. Mani 1700 foijjonto manúic zinda asé, kintu taráttun suge no deké, tará hoctho fa suk loiyóre báin. 1000, mani 1700 foijjonto manúic Gazar mazé duk far. Toi endilla yá baade aró foijjonto, aró endilla 5000 foijjonto manúic muntu báin endilla íin loiyóre hoctho faibar asé báin. Israel zin hámla ókkol gorér, bom ókkol fúitte dháke, endilla bomor cítka ókkol foijjé, meçi ókkol foijjé, endilla mani ze honó dhoilla gorér, endilla manúic ókkol beca beci tai kessúr át siri giyé goi, kessúr theng siri giyé goi, endilla beca beci hoctho faibo de manúic ókkol beca beci asé. Ar kintu 1700 foijjonto manúic sirif suk loiyóre hoctho fai de endilla Gazar mazé asé. Israel ottu zin 25 mac foijjonto genocide Gazar mazé solaiyé, ínor mazé zin hámla ókkol goijjé, ínor mazé mara giyé de direct foijjé de untu mara giyé goi, kintu báin atafacé zin manúic ókkol accíl, ínor hálot báin óde zinda morar dhoil. Mani zinda lac, onora zinda lac óile buziba, zinda lacor dhoil ói giyé goi báin tarár hálot. Kiyólla hoilé onora báfo uggwá manúicor zodi diyan theng asé, kintu ekkán haçi giyé dile ba zinda táki faida ki óibo? Toi endilla duniyan hárai giyé de beca beci asé. Buzzó né báin, duniya hárai giyé de asé, duniyar suk hán ói giyé de báin, gom suk accíl de manúic hán ói giyé de báin, onora báfo ibá to keén laibo. Toi endilla beca beci luksan ókkol óiye, zin zoriya manúic ókkol beci hoctho far ar beca beci ocántir mazé asé manúic ókkol. Tóbe ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor báin, Israel torfóttu endilla agreement ore báñgiyóre. Onora riport ziyán dekór, yían óilde Israeli riport báin, Haaretz hóde báin, Israelor news hóde, hóbor hóde, Israelor torfóttu sola de endilla hóbor. Tóbe ibár mazé só báin ar Israelor IDF ókkolor torfóttu dawa goijjé, ar beca beci dhoóñr dhoóñr endilla media ókkolor mazé yó endilla dawa gorér de honnán en hoilé, endilla Israelot IDF ókkolor torfóttu hámla gorónor zoriya uggwá Hamasor commander mara giyé, onora sóbi soiya ibá. Tóbe riport yíanor mazé diyan hoddiri, tóbe Hamasor commander ibáre Israele hámla gorí mari félaiye en hoiyóre riportor mazé lok fa zar. Tóbe lok fa zaile Hamasor utte yíanor mazé honó ekkán juab no de, kintu juab no dileyó báin dhoóñr dhoóñr endilla giya mazé confirm gorór hísafe 99% óit fare ibá mara giyé de yían. Kiyólla hoilé dhoóñr dhoóñr news or mazé ar Israelor torfóttu hotá yíanore confirm gorér, Israel news or torfóttu confirm gorér, ar Israel IDF ókkolor torfóttu confirm gorér de yíanolla buli. Kintu óileyo báin, kintu onora to ekkán jinis báfa foribó, kintu ceasefire goijjé. Ceasefire gorí baade yó Israele ceasefire báñgi báñgi Gaza mazé hámla ókkol gorér. Ar hámla gorédde goré direct Hamasor commander or uore hámla gorí commander ókkol mari féladde óile báin, ibá hondilla ceasefire guarantee loi din hoçé báin. Ar illa Israel ttu ettór uggwá commander or uore mari hámla gorí mari féladde óile hámaka Amerika ttu fusár goríbo. Toi Amerika te guarantee diye hámla no goríbo de yián. Toi onora báfoiya. Toi zibá hámla goijjé ar commander moijjé de asé. Toi báin fura fura Amerikar hát asé. Báin Amerika loi Israel loi bon gorí Donald Trump loi re ítara óilde policy gorí ba jong bon goijjé fán gorí, kintu tara borabor jong iya tara zeén mone hoó hámla ókkol gorér, zetún mone hoó tún bom ókkol hámla gorér, kintu ceasefire or namor uore Hamas ekkán ekkán gorí bec kom goillé mottor fura fura hosúri Hamas or uore tuli di fare fán. Hoilla zilla Lebanon Hezbollah group loi re ceasefire gorí baade yó 700 mottor uore hámla goijjé Lebanonor mazé ek bosóror bútore. Gaza mazé óde ceasefire gorí baade yó lagatar illa hámla ókkol gorér. Kintu Hamas óde ekkán gorí bec kom goillé mottor, ehón asé no gorí, kintu goillé mottor zedún Israele gorér, ín bekkín Israelor hosúri tiyaiye no dóre Amerikaye, kintu Hamas óde ekkán gorí bec kom goré fura sis ókkol ziín asé, hosúri ókkol ziín asé, bekkín óde Hamasor uore tuli dibo báin. Amerika asól moksód óilde yián. Hamase honókkan bec kom gorí no faribó, Hamasor uore hámla ókkol gorát tákibo, agreement gorí baade yó báin. Ín óilde Amerika de Israelor alok, tarár ín óilde tarár age lóti furan historical soledde sis ókkol ítara agreement ore Amerikaye mainné de nái zibonor mazé, Israel ó honótte agreement ar ceasefire ore ede goré de tará mane de endilla honótte nái, yar age mainné de nái, yar age mane de nái, sár mottún no manibo báin, ín óilde tarár adot furan háilla. Toi bái, onorar iya West Bank mazé gundagiri soler, ínor babote kessú hoiyum bái. Onora só, Yuhudi ókkole laçí loi loiyóre, kessú to hátiyar uddúa asé. Loi loiyóre zaiyóre West Bank mazé beca beci manúic ókkole mara dóra gorer, ar tará januar ókkolore loi zargói, kéti ókkol fura de felar. Manúic ókkole beca beci hoctó ókkol der, ar gór duar báñgi felar, kobza gorí felar. Ar ziín gór duar kobza gorédde asé, kobza goríbar fúañti fúañti Yuhudi ókkole kobza goré. Étunor mazé Israelor parliament ot mazé, étunor mazé duromma taráre ki goré, officially gorí fela, "Oi, thík asé, Folostíni maincé to kobza goijjé de no, Yuhudi hoddé kobza goijjé de, ín óile ín tor aijja lóti tor hoiyóre Israele taráre kuar habos de fela, zaga yián tui kobza goijjé de fela yián tor." Folostíni manúic ókkole gór báñgi te kobza goijjé, Israelor sorkaror torfóttu taráre kuar ki goijjé, approve de fela, ín tor zaga, ín gorí Yuhudi ókkole kuare agreement gorí de felar. Tobe endilla hoctó ókkol de ar zulum ókkol goré, ziín januar ókkol asé, ínore loi zargói kéti ókkol fura de felar. Ar januar soraite asé de manúic ókkol zun asé, sóol ókkol soraite ziín fuain asé, manúic asé, unoré mare dóri cetta gorí gorí tará januar loi zargói. Mane hoctor címa no, címa nai. Israel settler ókkol to hondilla gorí bordac gorí no fare dilla zulum ókkol goré Gazar mazé. Gazar mazé homo sori West Bank or mazé, Gazat to gorédde gorér. Tobe Israele zulum gorédde sirif zagalla buli no, onora só Yuhudi ókkole musolmanor dórmore yó hondilla gorí target goré, onora só. Report or mazé hoódde, illa Ibrahim hoiyóre, Ibrahim mosjid hoiyóre ekkán mosjid asé West Bank or Nablus elakar mazé. Tobe Ibrahim mosjid hoiyóre beci itihasor ar beci furan mosjid, beci mani furan mosjid, itihas mosjid, beci bosór deri ór, ziyan amma musolman ókkole namaz fore, yián óilde musolmanor mosjid bái. E mosjid yiánor mazé giyé de din ibár mazé yó Israelor IDF ókkolor torfót, Israelor torfóttun illa musolmanore mosjidor mazé goilto no de, musolmanore mosjidot goilto no de, Yuhudi ókkol mosjidor mazé goilto de. Onora báfo, Ibrahim mosjid ziyan asé West Bank or Nablus or mazé, yiánor mazé bái musolmanore goilto no de, musolmanore goilto no de, no de. Yuhudi ókkolore golibolla ijazot diye bái. Toi Yuhudi ókkolore mosjidot ki, musolmanor mosjidot kiyólla Yuhudi zaibo? Yuhudir zosor mazé Yuhudi ena zaibo. Toi bái, onora ekkán báfo sai. Ín óile bekkín ki hoibar? Yuhudi ókkol musolmanor hottor ar hottor dóilla, hotornak ducmon só bái. Mosjid dórmore yó target gorér. Buzó né bái? Dórmore yó target gorér. Ar dórmore target gorér de gorér, Folostinor zaga ókkolore kobza gorér, Arabor zaga ókkolore yó kobza gorér de gorér. Ar hás gorí ekkán jinis sobse dukkór hotá óilde Arob dec ókkole sai táikke bái. Ore Baitul Mukoddosor mazé musolman goilto no der, Yuhudi ókkole fottí goli goli Baitul Mukoddosor mazé fura zagói bái. Endilla zeén Ibrahim mosjid asé West Bank or mazé, hínor mazé musolmanore goilto no der. Mosjidor mazé musolman goilto no der bái, Yuhudi goler goi. Baitul Mukoddosor mazé, onora báfo né, Baitul Mukoddosor mazé manúic Yuhudi goler goi, musolman goilto no der. Kintu Arob decor sairó dháke bái sai táikke bái. Tará kiyólla sai táikke de, ki buzér de hoi no fare tará, tará buzíbolla saá de ki. Beci ocánti lage de hotá bái, beci ocánti lage de hotá. Kiyólla hoilé aijja musolman ói baade sairó dháke sai táikke gorí faijje de, gún Folostin manúic ókkol mari féladde. Ar ziín añárar dórmor sis ókkol asé, furan hailla sis ókkol, ziínore musolmanor, ziín musolmanor sis musolmane estemal gorí gorí aiyér de, nomaz de fori fori aiyér de, illa sis, endilla giyar mazé Buzzón né? Aijja e thaimor mazé aiyóre, e thaimor mazé ki musolman nái de, e thaimor mazé loi no fare, honikka e thaimor mazé loi félai fare bái. Iín óilde sobse musolmanor beci dhoóñr komzuri bái, beci beci dhoóñr komzuri bái. Añárar komzuri zoriya, musolmanor komzuri zoriya, musolmanor hátottún bout kessú sis ókkol neli zargói, añára ótodde no fari. Añára ótodde no fari, añárar komzuri zoriya, añárattú bout kessú sis neli bari mikká zargói de. Beci ocántir hóbor bái iín. Tobe sirif iín no, Arob decót sai táikke to, Arob decót ziín sai táikke bái, iínor zoriya Israelor tiket diya mane. Onora sóil Israelor torfóttu breaking news bái. Israelor torfóttun direct Lebnanor mazé dómki diyé de, añára folana bilding ekkanor mazé añára hámla goijjum, engori onora sóil notis jari goijjé, notisor mazé hon zagar mazé hámla goríbo, ekkuare ekkuare ki diyé, dag diyé hoiyé de, zaga iánottu manúic ókkol sóri zagói, añára zaga iánor uore hámla goijjum. Yián tor bafor zaga niki? Yián Israelor zaga niki? Lebnanor zagar uore hámla goríbo hoiyóre Israele dómki diyé bái. Keén goddar bafo? Arekkán decór bútore hámla goríbo hoiyóre arekkán dece dómki diyé bái. Sagói hottór goddar, onora sóiya hottór goddar, Israel hottór goddar uiththé Middle East or mazé bái. Te iín soler diya. Arob dece zeénilla gorí sai táikke bái, Siriyar uore illa hoi hoiyóre target gorí gorí hámla ókkol goré, zaga ókkol kobza goré, Lebnanot goré, Folostinor to kobza goijjé óigiyoi, Gazar yó, West Bengal yó kobza goijjé óigiyoi hoilé bái, iín golot no óibo. Iín bútore bútore kobza goijjé óigiyoi bái, añára hoi no fari de. Óigiyoi, añí bútore bútore, bútore aró bout sair, onora bekkín no hoi dibo. Hoibar somoi no fai de. Buzzón né bái, kobza goijjé óigiyoi Folostinor. Folostinor hotá fela. Siriyar mazé de bout dúr kobza gorí goillé, Lebnanor mazé de border théli bout dúr goillé bái. Onora hoi faro na. Kobza goré Israele borabor bútore bútore Israel ham Israel solai zargói. Kintu musolman aicó foijjonto gúmottú aiyé goi. Musolmanore uottú dholi didi, dholi didi, hodún Yahudi hodún gúm diyan né, Yahudi hodún Arob, Arob zin lidar ókkol asé, tarár bisánar mazé Yahudir maiyafuain ókkol fúañti loi tará gúm zan né, tará gúmottori bade kintu Israel kintu Yahudi ar gúne kobza gorér, Arob decóre kobza gorér, tará ótodde no fare, tará gúmottú aijja goi dibo. Buzzón né, cúndor cúndor maiyafuain fúañti gúm zai faille ar tam fán né. Tók, kiyá zai, toi zinor zoriya aijja Arob decór hálot endilla ói zargói, onora dekór. Aijja Mokka mazé, Mokka mazé házir Saudi Arob mazé hon córaf ekkore dhoóñr dhoóñr fektori kúille córafor Saudi Arob mazé. Te onora bafo, ze zagattú córaf but hótom goijjé, e zagar mazé aijja córaf edde but golaiyé e Arob decór musolman iíne. Te iín beci dukkór hotá. Tobe onora hoi faron, Gaza mazé genocide ziín goré Folostin manúic ókkolore, iínore support goré de bái beci Europe dec ókkol ar America, America de ar beci Europe dec ókkol asé. Onora só UK, British or torfóttu bái onora zibá dekór Karim Khan, ICC court or zibá judge asé. Tobe Karim Khan zibá asé bái, ibare dómki diyé de, hár torfóttu, UK r British or official or torfóttu, America edde ar endilla America edde Israel ot dómki de ibare British or torfóttu, British or dhoóñr dhoóñr official or torfóttu dómki diyé de hondilla hoilé Israel or zin ki ókkol neta ókkolor hélaf arrest warrant ki goijjós, nelaiyós, iín bonno goró dóile toré bollok gorí dim, toré bollok gorí diyum. En hoiyóre bái en illa Europe decór dhoóñr dhoóñr dec ókkolor lidar ókkole ar háziri British or, Americar illa dhoóñr dhoóñr neta ókkole bái en hár dómki dedde, ICC court or zibá Karim Khan asé ibare dómki dedde bái en, onora bafo. Fura duniyar sobse dhoóñr court or de hon bái en ICC, International Criminal Court. Te International Criminal Court e zibare criminal hoó, ibá bái en criminal, zibon bór táibo criminal hoiyé. Te bái en ibare International Criminal Court or mazé ibá haz goré, ibare bái en dómki dedde hoilé bái en fura duniyar mazé insaf ziyán asé, bái en mozak boni giyói, onora saf gorí buzi faribá. Noile International Criminal Court or judge ore keéngori dómki dibo? Russiar zibá Vladimir Putin asé, ítar hélaf zeéñtte ítara criminal hoiyóre arrest warrant bair goijjé, étunor mazé America, Europe ókkole ebbe aiccé de naiccé. Aijja zetór mazé Israelor hélaf arrest warrant bair goijjé, Netanyahur hélaf, Netanyahur lidar ókkolor hélaf bair goijjé, étunor mazé America de Europe hañder, foila aiccíl naiccíl, ehón hañder goijjár. Te bafo onora, añí onora hoilam de hailar hóboror mazé duniyai dui bák ói giyói bái. Ere honó bisar nái ehón duniyai, honó ekkán bisar ódde nái, bolke zogora ókkol ódde asé de, hoijja ókkol ódde asé de, zong baredde asé de. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iran loiyóre taalluk asé endilla hóbor, hás gorí onora só report or mazé hoó de US Americar commander or torfóttun endilla ekkán jaáñs, cargo jaáñs ziyán endilla Chinattún Iranor mazé aiyé de endilla ekkán jaáñsor uore raid goijjé, raid gorí bade jaáñs ziyán asé yíanoré bái en sur gorí félaiye. Mane jaáñs ziyán asé yíanoré Amerikar commander ókkolor torfóttu mane jaáñs yíanoré loigiyói sur gorí félaiye, en hoiyóre report or mazé hoiyé bái. Hás goríyoré Iranor uore beca beci bolla ókkol lagaiyé. Honó dec Iran loi sódori ókkol gorí no fare. Irane, Iran loi honó dec ókkol taalluk nái, kintu taalluk no tákile Caina, Raciaye Iran loi aijjó foijjonto sódori gorát asé. Tákile bái onora hoi faro India Ocean or mazé illa Amerikar jaház sob somoi táke. Amerikar jaház illa Middle East, Red Sea ma, Red Sea asepase fura duniyar alok alok zagar mazé illa mudale mudale mukale mukale Amerikar dhoóñr dhoóñr military ship ókkol asé bái. Toi endilla Cainattú Iranor mazé zedilla ship, cargo ship, toi iín ziyánore illa Amerikar commander ókkol to raid goijjé, raid gorí baade iánore lukai félaiye, sur gorí félaiye, en gorí bái report or mazé hoiba. Endilla óile zin illa Caina loiyóre illa Iran loiyóre sódori ókkol gorér uá. Mane iínoré mane hom goríbolla buli, sódori no goríbolla buli beca beci kucíc ókkol goilleyó, kintu Caina de Iran aijjó foijjonto sódori gorát asé. Kintu Amerikar torfóttu furafuri kucíc gorér, onora só zin illa masá ship ekká ki gorí félaiye, dóri félaiye Amerikar ki ókkole. Óite fare iánor, Amerika de, illa Caina de Iranore, Irane hoiyóre súrai faille na. No faille to hámaka aste aste sódori Caina loiyóre, Iran loiyóre homi zaiboi. Ziyánottu Iranottú beca beci luksán óibo. Amerikaye saát diye to, Amerika, Israel, Europe saát diye to, Amerika, illa Iranor luksán ók. Saileyó kintu Irane óssa tel, óssa gorí tel besi saippa, Cainaye beca beci tel ókkol loi, zinor zoriya Cainattún beca beci faida ó, iyanor zoriya Cainaye sódori gorát aijjó foijjonto asé. Tók añár hacé óilde, añár dua óilde hondilla hoilé, Cainaye de Racia gorát tákok, Iranor faida ók. Toi aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile comment ot hoiba. Assalamu alaikum.